kettim. Aldım. Endi bir ózime úlken ǵana bir dárwaza ashaman dep oylayman. Úyge barıp, Ózbekstan Respublikasınıń mayıplıǵı bolǵan shaxslar huqıqları haqqındaǵı 641-sanlı qararı, sonday-aq, Ózbekstan Respublikası Prezidenti janındaǵı Sociallıq qorǵaw milliy agentligi direktorınıń 71-sanlı buyrıǵına tiykarlanıp, "Máhállemde adaptiv kitapqumarlıq" atamasındaǵı joybar islep shıqtım. Bul joybardan tiykarǵı maqset mayıplıǵı bolǵan shaxslardı hár tárepleme qollap-quwatlaw, olardı mámleket hám jámiyet ómirinde belsendiligin asırıw, hár qanday sheklewlerge jol qoymawdan ibarat. Olardı kitapqumarlıqqa tartıw arqalı oy-pórisiniń ele de rawajlanıwına, bos waqıtların mazmunlı ótkeriw arqalı mánawiyatınıń ele de joqarılawına erisiwden ibarat. Bul tańlawdı tabıslı ótkeriwdi óz aldıma reje qılıp alǵanman. Bul tańlawdı rayon kóleminde, Qaraqalpaqstan Respublikası kóleminde ótkeriwge usınıs etip qalaman.